Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ki heʻene kei tauhi ʻofa kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko eni, ʻo lava ke tau toe aʻusia mai ai ʻa e houa fakakoloa ko eni. Pea ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō ki he ʻEiki, ki heʻene ʻofa ʻoku fai kiate kitautolu. ʻI he pongipongi ko eni ʻoku ou fakaʻamu pē ke u hoko atu ki ha kamata ha kiʻi feinga ha kiʻi fahafaha atu he folofola ki he mahuʻinga ko ia ʻo e tohi ʻa Hepelū. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fai pē ha feinga ʻi he tokoni mai ʻa e Laumālie ki hano fakamatalaʻi ʻo e ngaahi veesi fakaʻauliliki ʻo aʻu ki he ʻosi ʻa e tohi ko ia ʻa Hepelū. ʻOku ou fakaʻamu pē he ʻaho ko eni ke tau kamata ʻi Hepelū vahe ko ia ko hono ʻuluaki, veesi ko hono ʻuluaki. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Naʻe fakakongokonga mo anga kehekehe ʻa e fai muʻa ʻe he ʻOtua ʻene folofola ki he mātuʻa ʻi he kau palōfita. Ka ʻi he fakaʻosi ʻo hono ʻaho, naʻa ne folofola kiate kitautolu ʻi ha ʻAlo. ʻI he liliu ko ena ʻa Uesi, ʻoku fakalea mai, ko e ʻOtua ʻa ia naʻe folofola ʻi muʻa ʻi he ngaahi kuonga kehekehe mo e ngaahi anga kehekehe ki he ngaahi tamai ʻi he kau palōfita. Ko e fakakaukau ʻo e veesi ʻuluaki, ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu ʻoku ʻikai ke teitei tuku ʻa e fekumi mai ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ne kei folofola mai pē ʻa e ʻOtua talu pē mei he fakatupu. Talamai he veesi ʻo e ʻaho ko eni ʻoku kei lea mai pē ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku hanga ʻe he fakakaukau ko ia ʻo e folofola mai ʻa e ʻOtua, pea ʻoku kei lea mai pē ʻa e ʻOtua, ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e meʻa mahuʻinga ko eni fekauʻaki pea mo e natula ʻofa ʻo e ʻOtua. He ko e meʻa mahuʻinga ia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku ʻikai ke ne fakalongolongo, ka ʻoku ne kei folofola mai pē kiate kitautolu. Pea ʻoku totonu ʻaupito ke tau fakahoungaʻia ʻa e kei tuku taimi mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ʻo kei folofola mai pē neongo ʻetau talangataʻa, pea neongo ʻetau sītuʻa meiate ia. Kapau leva naʻe fakalongolongo ʻa e ʻOtua, ko hono mahino te tau kei nofo pē ʻi he fakapoʻuli, te tau kei nofo pē ʻi he mate. Pea heʻikai ke malava ke tau ʻiloʻi ʻa e meʻa ko eni ko e maama, pea heʻikai te tau ʻiloʻi ʻa e hala, pea heʻikai foki ke tau ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku totonu ke tau fai. Ko hono moʻoni, te tau kei nofo ai pē ʻi he poʻuli. ʻI he makatuʻunga ko eni heʻikai te tau lava ke tau ʻiloʻi hano finangalo, pea heʻikai foki te tau aʻusia ʻa e moʻui. Pea fakafetaʻi ko ʻene kei ʻofa mai kiate kitautolu, ʻo ne kei lea mai ai pē ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻo fakafou mai ʻi hono Laumālie, kae pehē foki mo ʻene folofola. Ko e makatuʻunga ia ʻo ʻetau maʻu ʻa e ivi pea mo e moʻui. Ko e makatuʻunga ʻetau maʻu ʻa e mahino ko ia ʻo e lea ʻo e tala-ʻOtua, ʻa e mahino ko ia ʻo e ʻOtua ʻoku moʻui. Ko hono ʻuhinga ia ʻetau mahinoʻi pea mei he folofola ʻoku tau ʻilo ai ko Sīsū pē ʻa e hala, pea mo e moʻoni, kae pehē foki mo e moʻui. Pea ko e fakaʻamu ia ki he Kalisitiane ke tau fakafetaʻi ʻaki hotau kotoa kia Sihova, ʻi heʻene kei folofola mai, ko hono ʻai mahino, ʻi heʻene kei ʻofa lakunoa ʻOfa ʻikai ke ʻosi ha taimi, kei fekumi mai pē ki hono ʻofaʻanga, ka ko koe mo au. ʻI he Saame 147, veesi 7 ki he 9. ʻOku fuʻu fiemaʻu ʻaupito, ko ʻetau fakafoki pē mo e meʻa ke tau totongi ʻaki e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau fakafetaʻi pē mo hiva haleluia ki he ʻOtua. Talamai ʻe he Pēteliake Saame 147 veesi 7 ki he 9. Ke tau tali ʻaki ʻa e fakafetaʻi kia Sihova, pea tā e haʻape ki hotau ʻOtua ʻa ʻEne ʻAfio. ʻOku ne ʻufiʻufi ʻaki ʻa e langi ʻa e ngaahi ʻao ʻoʻona. Pea ʻoku ne teuteu maʻa e kelekele ʻa e ʻuha. ʻOku ne ngaohi ʻa e mohuku ke tupu ʻi he ngaahi moʻunga. Pea ʻoku ne ʻoange ki he manumanu ʻenau meʻakai. Pea ki he fanga kiʻi lēveni ʻi heʻenau tangi. Ko e fuʻu ʻofa fau ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua ki he meʻa moʻui kotoa pē ʻo e māmani ko eni, kae hiliō ange ʻa ʻene ʻofa ʻoku fai ki he faʻahinga ʻo e tangata, ko ʻene feinga ke lea mai mo pōtalanoa pea mo e faʻahinga ʻo e tangata. Kae kehe, fakafetaʻi ki heʻene folofola. Pea tau fakafetaʻi ki heʻene folofola mai ki he tangata. ʻO kamata pē pea mei he kamataʻanga. ʻEne folofola ʻi he taimi kehekehe, ʻi he fōtunga kehekehe. Ko e fakataumuʻa pē ke fakafoki ange ʻa hono ʻofaʻanga. Ko hai ʻa hono ʻofaʻanga? ʻA koe, kae pehē foki kiate au. Talamai ʻe he folofola naʻa ne folofola kia Mōsese. ʻO fakafou mai ia ʻi he ʻakau talatala vela. ʻOku lave ki ai ʻEkisoto vahe 3, veesi 2 ki he 4. Pea naʻa ne lea kia ʻIlaisiā ʻi ha kiʻi leʻo naʻe vanavanaiki mai. ʻUluaki Tuʻi vahe 19 veesi 12. Pea ne folofola kia ʻAisea ʻi ha vīsone. ʻAisea vahe 6, veesi 1 ki he 9. Pea mo hai fua ʻi he folofola, naʻa ne fakafou mai ai ʻene pōpoaki ʻofa ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ka ko eni ʻoku ne talamai ʻi he fakaʻosinga ko ia ʻo e kuonga, kuo ne kei folofola mai pē. Ka ko ʻene folofola mai ʻaʻana ia ne fakahoko mai ia ʻi hono ʻAlo, ʻa ia naʻa tau situʻa atu ʻi he māhina kuo ʻosi ʻa hono fakamanatu hono ʻaloʻi mai ki he māmani ko eni. Ko hono ʻAlo ʻoku ʻikai ko ha kau palōfita, pe ko ha kau mātuʻa. Pea ʻoku ʻikai foki ko ha kau ʻāngelo ʻa hono ʻAlo ʻa Sīsū. Ko e folofola mai kiate kitautolu naʻe fakafou tonu mai pē ia ʻi hono ʻAlo, ʻia Sīsū. ʻIkai ke ngata pē ʻene lea mai ʻia Sīsū, pea hoko ʻa Sīsū ʻo kakano ʻa e folofola. Pea ʻi he kakano ko ia ʻa e folofola, naʻa ne fekauʻi mai ki he māmani ko eni ke fai hono talaki mai ʻene polokalama ʻofa ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko e taha ia e meʻa mātuʻaki fakaofo kiate kitautolu. Pea ko e ʻAlo ko ia ʻo e ʻOtua, ko e ʻOtua pē ia. Pea kuo hā mai ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hono ʻAlo ki he efuefu pea mo e kelemutu ko ia ʻo e ʻunivēsi, ko e tangata, ko e meʻa naʻa ne faʻu. Ka ko e anga ia ʻo e ʻofa pea mo e tokanga mai ʻa e ʻOtua ki he tangata. Kuo pau ke fekumi mai, pea kuo pau ke ne fakahaaʻi mai ʻa e founga, ʻa e hala, ʻa e moʻoni, pea mo e moʻui. Pea ko ʻene mahino ko e tumutumu ia ʻo e fetuʻutaki ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Fakafou mai pē ia ʻi hono ʻAlo ko ia ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e kakatoʻanga ia ʻo e fakahā meʻa ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata, Ne fou kotoa mai pē ia ʻia Kalaisi. ʻO natou ʻai mahino ko e ʻuhinga ia ʻa e hoko mai ʻa Sīsū ki he māmani ko eni, ke fakahoko mai ʻa e pōpoaki ʻo e talaʻofa pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko e koloa ia ʻa e ʻOtua ki he tangata kuo fakahā ʻia Kalaisi. Pea ʻoku mahino kakato ai ki he tangata ʻa e ʻOtua. Mahino kakato ki he tangata ʻa ʻene ʻofa. Mahino kakato ki he tangata ʻene kātaki. Pea ʻoku fakamahino kakato mai ʻia Sīsū ki he tangata kotoa pē ʻa e kelesi pea mo e meesi ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻoku fakahoko mai ai ʻa e folofola, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, ko e moʻui pē ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne feinga ke toe fakahā mai mo fakafoki mai ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻIo, ko e fakakaukau mahino ia ʻa e veesi ʻuluaki. Ko eni, kuo hoko tonu mai ʻa e ʻOtua ke tala mai ʻa e pōpoaki ʻo e ʻofa. ʻO hangē pē ko e lave ko ē ʻoku tala mai he ʻetau veesi ʻa Ko e ʻOtua ʻa ia naʻe folofola ʻi muʻa ʻi he ngaahi kuonga kehekehe, pea mo e ngaahi anga kehekehe, ki he ngaahi tamai ʻi he kau palōfita. ʻI he veesi hono ua ʻoku pehē mai, ka ko eni ia kuo ne folofola ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni kiate kitautolu, ʻo fakafou mai ia ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia kuo ne tuʻutuʻuni ke ʻaʻana ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻa ia naʻa ne ngaohi ai foki ʻa e ngaahi maama. ʻOku ʻi ai e meʻa mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi ʻi he veesi ko hono ua. ʻIkai pē ke ngata ʻene fakafofongaʻi ʻa hono ʻAlo, ka naʻa ne tuku mai ʻa e tuʻutuʻuni. He ko hono ʻAlo ʻoku ʻaʻana e meʻa kotoa pē. Talanoa ko ia ʻa e veesi ʻuluaki ki he folofola mai ʻa e ʻOtua ki he kau mātuʻa, ʻi he kau palōfita pea ʻi he fōtunga kehekehe. Pea ko eni kuo ne lea mai ʻi he ʻAlo ʻia Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne hoko ʻo kakano. Talamai ʻe Sione vahe 1 veesi 14. Pea ʻoku talanoa leva e veesi ko eni hono ua ki ha ongo ʻulungaanga makehe ʻe ua ʻo Sīsū, ʻa ia ʻoku totonu ke tau fuʻu mahinoʻi mo fakalaulauloto ki ai. ʻUluaki ʻoku talamai he veesi, ko Sīsū ko ia ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻO ʻikai ko e kau mātuʻa pe ko e kau palōfita. Ka kuo tuʻutuʻunia ʻa Sīsū ke ne hoko ko e ʻea, pea ʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Koeʻuhi kuo ne ʻosi hanga ʻo ikunaʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ko ia ai te ne hoko leva ko e ʻea, pe ko e pule ki he meʻa kotoa pē. ʻOku lave ki ai e pēteliake ko Tēvita he Saame hono 2, veesi 2 ki hono 8. Pea ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ko ʻene ʻea pea mo ʻene pule pē ki he meʻa kotoa pē. Ka ʻoku ne pule ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e ʻunivēsi. Pea ʻoku fakamahino mai he veesi ko eni hono ua, ʻoku taha pē ʻa e ʻea ki he meʻa kotoa ʻo e ʻunivēsi. Ko Sīsū Kalaisi tokotaha pē. ʻA ia ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo pē ʻo e ʻOtua, ʻa e tokotaha ko hono ʻAlo ʻoku ne hōifua kakato ki ai. Fakamoʻoni pau ki ai ki he hōifuaʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku taha pē ko hono ʻAlo ko Sīsū, ʻia Mātiu vahe 3 veesi 17. Pea ʻilonga ange ko e leʻo mai mei he langi naʻe pehē, Ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni, ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ai. Ko hai? Ko Sīsū pē. Mātiu vahe 17 veesi 5. ʻEiki, ʻaloʻofa ki hoku foha, he ʻoku vale ia, pea mamahi lahi, pea ʻoku faʻa tō ki he afi, pea faʻa tō ki he vai. ʻA e mahuʻinga ko eni ʻo Sīsū. Ko Sīsū tokotaha pē ʻoku haʻu mei ai ʻa e fai manavaʻofa. ʻOku haʻu mei ai ʻa e fakamoʻui. ʻOku haʻu mei ai ʻa e fakanonga. Pea neongo e taimi te tau tō ki he afi, tau tō ki he faingataʻa, ka ko e fakanonga ko Sīsū pē, he ko ia tokotaha pē te ne lava ʻo hamusi kitautolu mei he ngutu ko ia ʻo e mate. Pea ʻoku ne tākiekina kitautolu. Pea ʻoku ne tataki kitautolu ki ha makatuʻunga ke tau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻIa Loma vahe 8 veesi 14 ki he 17. Mahuʻinga ia ʻo e ʻAlo, he ko kinautolu ʻoku tākiekina ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, ko e ngaahi foha ʻa kinautolu ʻo e ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe kimoutolu ʻa e laumālie ʻo e pōpula, ke mou toe manavahē, ka kuo mou maʻu ʻa e laumālie ʻo e ohi, ʻa ia ʻoku tau tangi ai, ʻApā Tamai. Pea ʻoku fakamoʻoni ʻe he Laumālie, pea ko ia mo hotau laumālie, ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻa kitautolu. Pea kapau leva ko e fānau ʻa kitautolu pea tā ko e kau hoko, ko e kau hoko ki he ʻOtua, pea ko e kau hoko fakataha mo Kalaisi, ʻo kapau te tau mamahi mo ia koeʻuhi ke tau maʻu ʻa e hākeakiʻi fakataha mo ia. Kuo hoko mai ʻa Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e founga mo e hala ki he ʻOtua fou kotoa pē ʻia Sīsū. Pea ko e ʻalunga ko ia ki he ʻOtua, ki he Tamai, kuo pau ke tau hoko fakataha mo Kalaisi, ʻo tau ngāue fakataha, pea kuo pau ke tau mamahi mo ia. Ko e ʻuhinga ko ē ʻetau mamahi fakataha mo Sīsū, fua kolosi fakataha mo Sīsū. Ke lava ke tau maʻu ai ʻa e hākeakiʻi fakataha kitautolu pea mo Sīsū. ʻOku tau kaungā ngāue pea mo e ʻOtua. Tau fakafetaʻi. ʻA e kei folofola mai pē ʻa e ʻOtua, ʻikai ke fakalongo, ka kuo ne fakahā mai ʻi hono ʻAlo. Ko e founga pē ia ke tau piki ki he ʻEiki. Ko e founga ia hono hākeakiʻi mo hono hiki fakataha hake kitautolu ke tau aʻu ki he Tamai. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e veesi ʻoku tuku mai ko eni ke tau sio ki ai. Fou kotoa mai pē ʻia Sīsū. Toe lava pē ki he ʻaposetolo ko Paula, Kalētia vahe 4, veesi 4 ki he 7. Ka ʻi he hokosia mai hono kakato ʻo e kuonga, naʻe tuku atu ai ʻe he ʻOtua ʻa hono ʻAlo ke hā, ke fanauʻi ʻe he fefine, pea fanauʻi ia ʻo moʻulaloa ki he fono, ke huhuʻi ʻa kinautolu naʻe moʻulaloa ki he fono. Koeʻuhi ke tau maʻu ai ʻa e ohi ʻo e ngaahi foha. Pea koeʻuhi ko e ngaahi foha ʻa kimoutolu, kuo fekau atu ai ʻe he ʻOtua ʻa e Laumālie ʻa hono ʻAlo ki homou loto ʻo tangi, ʻApā Tamai. Ko ia ʻoku ʻikai ai te ke kei tamaioʻeiki, ka ko e foha. Pea kapau ko e foha, ko e foha hoko ʻo e ʻOtua ʻia Kalaisi. Tā ko e mahuʻinga ia ʻo e fakahoko mai ʻo e pōpoaki ʻa e ʻOtua fakafou mai ʻia Sīsū. Ko e ʻuhinga ke tau kaungā fononga mo ia ʻi he faingataʻa ʻoku tau fou atu ai. ʻI he ngaahi tōnounou kotoa pē ʻoku tau fou atu ai, ʻoku ne ʻi vaka ke fai hotau tokonia. Pea ʻoku talamai ʻe heʻetau veesi ko eni, Kalētia vahe 4, veesi 4 ki he 7, e veesi ko hono 7. Ko ʻetau maʻu ko ē ʻa Kalaisi, mo ʻetau tui kia Kalaisi, ko e hofoaʻanga ʻo e ʻOtua, mo ʻetau falala mo muimui kiate ia. Ko hono moʻoni, talamai ʻe he ʻaposetolo kimuʻa atu ʻetau talanoa ni, ʻe hākeakiʻi fakataha kitautolu. Toe talamai heni ʻe Kalētia vahe 4, veesi 4 ki he 7. He ʻikai te tau kei hoko ko e kau pōpula, ko e kau tamaioʻeiki. Ka ʻe lau kitautolu ko e kau foha. Pea kapau ko e foha kitautolu, makatuʻunga ʻia Kalaisi, pea tau hoko leva kitautolu ko e foha hoko ʻo e ʻOtua ʻia Kalaisi. Kapau leva ʻoku tau ui ko e foha hoko ʻo e ʻOtua, tā ʻoku mahino leva ʻoku ʻikai ke lau kitautolu ko ha kehe. Hangē pē ia ha foha fanauʻi totonu ki heʻene tamai. Pea ka mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi, kapau naʻe ʻikai ʻa e ʻAlo, ko hono moʻoni, he ʻikai ke ʻi ai ha ʻea. He ʻikai ke malava ke tau ui ʻApā Tamai ki he Tamai. Kapau naʻe ʻikai ʻa Sīsū, ko hono moʻoni he ʻikai ke ʻi ai ha ʻea. He ko e ʻuhinga ʻo e ʻea ʻoku ʻi ai ʻetau tuʻunga ki he koloa ʻa e Tamai. ʻOku ʻi ai hotau tuʻunga ki he ʻapi ʻo ʻetau Tamai. ʻOku ʻi ai e makatuʻunga ʻetau maʻu ʻa e feʻofoʻofani mo e nofo ki he loto fale ʻo ʻetau Tamai. Ko e mahuʻinga ʻo e ʻea. He ko ʻetau ʻea kotoa ʻa e kau Kalisitiane ki he meʻa ko ia ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Makatuʻunga pē ko Sīsū. Tokotaha pē ko Sīsū ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ko ia e tokotaha naʻe fou ai ʻa e ngaohi ʻo e meʻa kotoa pē. Ko e ʻOtua naʻe ngaohi koe, fakafou mai ʻia Sīsū. Pea ko Sīsū ko ia naʻa ne fakatupu ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻi he fai ʻe he ʻAlo ʻa e fakamoʻui ʻo e māmani ko eni, ka ko ia pē foki naʻa ne hanga ʻo ngaohi ʻa e ʻunivēsi. Talamai ʻe Sione vahe 1 veesi 3 ki he 4, naʻe ngaohi ʻe ia ʻa e meʻa kotoa pē, pea naʻe ʻikai ha meʻa ʻe ngaohi kae ʻiate ia pē. He naʻe ʻiate ia ʻa e moʻui, pea ko e moʻui, ko e maama ia ʻa e tangata. Fakafetaʻi ki he fakamahino ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo heni. Ko ʻetau mānava mo ʻetau maʻu ʻa e moʻui, ʻuhinga pē ko Sīsū Kalaisi. Ko e moʻui ʻoku haʻu meiate ia, meia Sīsū. Pea ko Sīsū ʻoku ne ʻomai e moʻui kiate kitautolu. Ko e maamaʻanga ia ʻo e tangata. ʻIa Kolose vahe 1 veesi 16, ʻoku fakamatala ki he meʻa tatau pē. He naʻe fakatupu ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻa ia ʻoku ʻi langi, pea mo ia ʻoku ʻi māmani, ʻa e meʻa hā mai, mo e meʻa taʻehāmai. Pe ko e ngaahi nofoʻa fakaʻeiki, pe ko e ngaahi ʻeikiʻanga, pe ko e ngaahi pule, pe ko e ngaahi mālohi, naʻe fakatupu ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Pea naʻe maʻana ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku mahino mai mei heni ʻa e ʻi muʻa noa pē ʻa Kalaisi ʻi he meʻa fakatupu kotoa pē. Pea toki fou mai ʻiate ia ʻa e fakatupu ʻo e ʻunivēsi ko eni. Hepelū vahe 11 veesi 3. Ko e tui ʻoku tau ʻilo ai naʻe fakatupu ʻa e ngaahi maama ʻi he folofola ʻa e ʻOtua, ko ia ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻilo ni naʻe ʻikai ke fakatupu ʻaki ʻa e ngaahi meʻa naʻe hā mai. ʻIo, ko e mahuʻinga ia ʻo Sīsū. Ko ia naʻa ne fakatupu ʻa e meʻa kotoa pē. Saame 112 veesi 25, he naʻa ke ʻai ʻi he kamataʻanga ʻa e tuʻunga ʻo e māmani, pea mo e ngaahi langi, ko e ngāue ʻa ho nima. Fakafetaʻi kia Sīsū. He ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fiefia ai ʻi he māmani ko eni. Ko hoʻo fiefia he koloa ʻoku ke maʻu, ko hoʻo fiefia ʻi he ngāue ʻoku ke maʻu, ko hoʻo fiefia ʻi he fāmili fakaʻofoʻofa ʻoku ke maʻu, ko e ngāue kotoa pē ʻi he nima ʻo Sīsū. Pea ko e taha e fiefiaʻanga ʻa e ʻOtua. Pea neongo ʻoku ne tuku mai ʻa hono ʻAlo ki he māmani ko eni, ke fakamahino mai ʻa ʻene ʻio mo ʻene puleʻanga ʻi he meʻa kotoa pē. Ka ʻoku makehe ange ʻa e fiefia ʻa e ʻOtua, ʻuhinga pē ko e kakai ʻapasia kiate ia. He talaʻehai ʻoku fiefia ʻa e ʻOtua he ivi ʻo ha tangata pe ko e toʻa pe ko e poto ʻo ha tangata. He ko e hili ange ko ʻene meʻa kotoa pē, ko ʻene foaki mai ʻa e poto, pea mo e toʻa, ʻa e mālohi, ʻa e talavou, ʻa e ngāue, ʻa e ngaahi mafai mo e ngaahi lakanga. Ko e meʻa kotoa pē ia ʻa e ʻOtua. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku lava ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo lau ai ʻetau makehe mei he toenga ʻo e kakai ʻo māmani, ko e ʻapasia ʻOtua, pe ko ʻetau ʻapasia mo talangofua kiate ia. He ko e fiefiaʻanga ia mo e nekenekaʻanga ia ʻo e ʻOtua. ʻOku talamai Saame 147, veesi 10 ki he 11. Talaʻehai ʻoku ne saiʻia ʻi he ngū ʻa e hoosi. Pea talaʻehai ko ho ongo vaʻe ʻo tangata ʻoku ne mahuʻingaʻia ai. Ka ʻoku mahuʻingaʻia ʻa e ʻEiki ʻi he kakai ʻoku ʻapasia kiate ia, ʻa e faʻahinga ʻoku nofo ʻaki ʻo tali ki heʻene ʻofa. Tā ko e ʻapasia ʻa e ʻOtua ʻoku talamai heni ʻe Pēteliake, ʻoku ʻikai ke fiefia ʻa e ʻOtua ia pe saiʻia ʻi he ngaahi fuʻu koloa ko eni ʻoku tau maʻu, ngaahi fuʻu motokā ʻoku tau maʻu. ʻOku ne talamai, ʻoku ne ngāue mai ʻaki ʻa e ngū ʻo e hoosi, he naʻe ngāueʻaki he taimi ko ē hangē ia ko ha koloa mahuʻinga taha ia ʻa ʻIsileli. ʻOku ʻikai ke mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua ia ai. ʻIkai pehē ki hoʻo fakaʻofoʻofa ʻa e ongo vaʻe ʻo e tangata, pe ko e sino mālohi, pe ko e sino kaukaua. ʻOku ʻikai ke mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua ia ai. Meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua ai, ko ha loto ʻoku ʻapasia mo tukulolo, pea mo falala kakato kiate ia. Pea hili ange ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau pōlepole ai, ko e meʻa pē ʻa e ʻOtua. Tau faʻa ngāueʻaki ke pehē, tau faʻifaʻiteliha pē kitautolu, fai ki hotau loto. Hili ange, ʻoku pule ʻa e ʻOtua ia ki hotau mānava. Pea tala mai ange, kapau ʻe fai ho loto, te ke lava ʻo toe puleʻi, ka hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo e kiʻi mānava ho ihu ʻi he ʻaho ni. Pea ko e ako ia kiate kitautolu he ongo veesi ʻe ua ko eni, ke fakamahino kiate kitautolu ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ko e tokotaha makehe ia mei he kau mātuʻa mo e kau palōfita. Pea ko e ʻuhinga ia hono tuku mai, ko e tala pōpoaki ʻa e ʻOtua ʻa ʻene ʻofa ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻoku fakakakato kotoa pē ʻene talamonū mo e pōpoaki ʻofa ʻo fakafou mai ʻia Kalaisi, ke fakamoʻoni ai naʻe ʻikai ke teitei fakalongolongo ʻa e ʻOtua. Ka ʻi he fakaʻosinga ʻo onoʻaho, naʻa ne folofola mai kiate kitautolu ʻo fakafou mai ʻi hono ʻAlo ko ia, ko hono hōifuaʻanga ko Sīsū Kalaisi. Te u ngata mei ai, tau lava tau sio nounou Hepelū vahe 1 veesi 1 ki he 2, tau toki hoko atu ki he veesi ko hono 3 ʻi heʻetau ako ka hoko mai. Tāpuekina mo e ʻEiki, pea ʻofa lahi atu, pea ʻofa pē ke ʻaonga ʻa e vahevahe folofola he pongipongi ni. ʻĒmeni. There's a reason why we live.